Sveinn Elías Jónsson, knattspyrnumaður. Svenni, hérna erum við bara innan um fullt af litlu krökkum að leika sér. Hvað ert þú að gera þarna? Ég er bara hérna með stráki minn að gera sama og aðri foreldrar. Leifunum að fá smútrós hérna í frábærum tækjum og tólum. Svenni, í upphafi á síndismur og bara í láta tímanni svo að þið foreldrarnir hafi nú líka lúmskaman af þessu. Já, við höfum mjög gaman af þessu. Það er alltaf gaman að sjá krakkan sinn þegar að hann hefur gaman og einna, hann er við höfum mjög gaman því. Svenni, hann Siggi, Bibbi okkar sem er nú fórsvarsmaður og svo, hann er greinilega kann að nýta sér umhverfið og hann er að nota hérna stiga og gamla goskassa, kennsluborð og bara hvað eina sem að finna til að láta krakkana líka sér í. Já, hann er flinkur að finna, þetta er rosalega fjölbreytt og skemmtileg tæki og krakkanir enda svona, allavega svona þegar yngri, kannski velja sér svona eitthvað eitt sem fara svona oftar í enn hitt, en svo færa þessi upp á skatti. Þetta kannski sýnir okkur hérna bara heima við að við þurfum ekkit dýrtæki og tól, það er hægt að nota allt. Já, já, er það ekki þannig líka heima hjá okkur að þá nota krakkanir bara hvað sem er. En jú, það er alveg rétt, þetta þarf ekkit alltaf að vera einhver nýjustu tæki og eitthvað, það er þetta nýta úr rosalega mörgu. Senni, þú sagðist það er með strák hérna, fyrir það ekki að styttast í að stofinni verið breytt á og til í fótboltavöll? Já, hún er eiginlega bara fótboltavöllur. Og er það pappa, ja, hérna þegarnir í fótbolta? Já, já, það verður bara að vera þannig. En þú sér ekkit eftir því að vera rífað upp hérna elsnema og löðasmóðum og koma með guttan í hérna íþróttaskólan? Nei, það breytist bara þegar þú er komið krakka, þá færði ekkit að sofa út lengur hann eða þarna. Þá verðum við bara að finna eitthvað handaðum að gera líka og heim finnst þetta rosalega gaman. Þetta er tíminn sem að þú sér ekkit eftir? Nei, svo sannarlega ekki. Getur þú mælt með þessu? Já, ég mæli alveg klárlega með þessu. Alveg hverra krónu verði og hverra stunda ánægju verði að koma hinga? Já, þetta er nú ekki dýrt námskeið, þannig að já, þetta er alveg hverra krónu verði. Sem ég ætla ekki að stela meiri tíma frá því að ég segja krakkið þannig að leika sér. Takk fyrir. Takk sem les. Sigurður Freyr Sigurðsson, eiginlega bara Bibbi. Skólastjóri eða forsvarsmaður íþróttaskóla þoss, Bibbi, þetta er algjör snilltjóð okkur. Takk að þið fyrir.
Þetta er mjög gaman. Bibi, þegar ég var að koma einn í morgun, hélt ég erum nú ekki margir sem myndu koma hinga hundleiðilegt viður. Viðurgöðnir, þeir sofa ekkit og engi hvíld hjá þeim helga, þetta enn bæði okkur óöðri helgi eftir helgi, en svo bara fylltist allt þeirra krökkum og foreldrum. Já, það fellur aldrei niður vegna veðurs íþróttaskólinn, en það er veður, það er bara foreldra vandamál. Krakkarnir fara alltaf út. Bibi, ég hafði gaman að sjá að hérna þú ert að tína til bara skólaborð og gamla hérna, Pepsi, gos, kassa og eitt og annað dót til þess að láta krakkan leik sér. Það þarf ekki dýr leikung. Nei, krakkanum finnst allt skemmtilegt sem er gert fyrir þau. Það er nú bara þannig. Og það sem maður stillur upp, það er oft notað öðruvísi heldur maður hugsast þegar maður stillur því upp. Þetta er bara hugmyndafljóð barnana sem að ræður sig að lokum sko. En kannski fyrst og síðast að snýla þetta að bara því sem að þau hafa gaman að gera? Já, eiginlega. Það er bara að reyna að hafa þessu fjölbreytast þannig að allir finna eitthvað við sitt hæfi. En svo þegar maður sér hérna sko... hérna á andlitum foreldra hérna þau hafa nú ekkert síður gaman af þessu. Nei, það er nú kosturinn við þetta að börnin myndu ekki koma ef að foreldrarnir hefðu ekki gaman að þeir koma líka. Og þetta er líka bara góð tími fyrir þau saman. Já. Þetta er góður undirbúningu bara almennt fyrir lífi fyrir á krökkunum að leifa að kynnast hérna eitthvað fleira heldur en því sem við sjá í sjónvarpinu. Já, þetta er bara líka fínt svona, fínt grunnur fyrir ýmsar íþróttagreinar. Pabbi. Þetta er gaman aðsöf og svo er verið að ná aðtegliðinni skólastjórnars bara halveg hægri vinstri. Já, hann er að panta strumpa nú eftir. Já, hann var duglegur þannig að maður reynir svona forðast að vera mikið með hann. En hann náttúrulega leita mann upp stundum. Svo hafði ég mjög gaman að sjá þetta þegar tíman lauk, þá bara er salurinn tæmdur hérna bara foreldrum og krökkum bara alveg 1, 2 og 3 og gekk mjög spurt, bara 10 mítur og klart fyrir næstu æfingu. Já, þetta er eiginlega besta hugmyndi sem ég fengi í íþróttaskólanum að virkja krakkana og foreldrarna í frágang. Krökkunum finnst þetta rosalega gaman. Bebi, ég segi að það er líka gaman hérna hjá krökkunum hérna í lokin. Já, þetta stoppar aldrei, það þarf að bera krakkarnir út grátandi út að þau vilja halda áfram. Já, ég tók eftir því hérna á, það voru nokkuð sem bara kvöldu salni bara með tárum. Já, svo má ég keyra fram hjá síðurskóla, þá heimta þau að stoppa og fara í íþróttaskólan. Það er mjög skemmtilegt að heyra það. Það er gaman þessu, Bibi. Ég bara þakka fyrir hérna góða og skemmtilega dag í Íþróttaskólanum hér og gangi ykkur vel. Já, takk. Takk sem leiðis.